Langsung koila aron reben ki phur penapot itu akhir dat pin ingbucok lo itu makhir dat abidal lo bini itu makhir dat abidal lo bolo de itu ko si kacing thola lasi aron reben koila ki phur tu maphan net ing nang bek nangji अभी मजा आएगा ना भिड़ो गुवाहाटी दामसी कॉम्प्लेन की दाम लो कपिलो पुलोटांग ते बीजेपी तुम कोयला चहु एट बीजेपी तुम कोयला फुर एट पु विक्रम से बांगा चिनी ने देत लो आ कोयला के फुरा दिम नंग दाम रेलो फोटो उठाय दाम रेलो हाके जुसी के राजा सिसो पे रायंती मु कोयला अक्वारी लो दाम तुले Kadom don marle tum pinya por milong thu se nile ko puthot wang thulo la se pinile thot se tame nili politics salam se chethan ponje nili lapua be putakali nili ken ma jog betakali inut common man mate inut chongdat chora bang phu se tame nili hin observation nili kelang dona teng ben se pini than pon tung la se aprang se ili tum alamang je than pon pe prang na li tum la bang so video bang asap so lang pon chom tha ame leadership angbong ke claim ke dam etum thang ta chechar dun delo athema ladak long nangli tum ta theklong ji ab nang klang lo duplicate original nang klang lo no na tum puji nang tum jong se chini date lai ke duplicate to lai duplicate me ppc rectify ke de ppc chepi ke de pis da ke do ke jasme ke arpu ke the side lo pu alang li ke inglong kiri advisor lo bidisar lo lasi bidisar pote inglong kiri pote ahawar si thetan lalo lapene pu ke alang li phan ke theklong yi ke dam tang ta lasi la ke borlang pher holang so liat pen a president marlo pu borlang pher pen a president lo son ta si inglong kiri pen pu episode vice president lo la senang li tum la bang so video long theklong lo la ke ili tum ni bang same social media long non lom theklong lo viral pic lo la pen tin tum same chini pobon alang li ke Stefan Fang Chop lo la pen a phi ke alang tum abitung lo alang li tum ke konana ne inglong kiri pen advisor thon ana pen ya advisor a president secretary tum side lo posi alang li tum leaders atuman si resignation ka chipi lo posi li tum thek panong lo lada la se lada isi abang ke question abang ke arise nang kokpo kopia podma uploadang te non malom kopia posi APHLC pen kachi oduna tum ong baret ma katu kawe matong tangka phiki hung lapma mate aning ki bia potong kachi o ma ngate leadership si ke meme ma mate leadership leader tum si ke chok chema labang ke ako mina tum same question abang ke charju ponangji kopia pot senon ke rada tum aning bidet kopia pot senon ke hapudu na bang ong baret pulabang ke ili tum kadu kawe same mathanang koklo athe inut bahi la pukalidet bitung selang le tum kidun pena tolak taisilo ako ihin lang namlo plotang te halas tami inut ke jabang pilot eli tum non social media long same viral piklo halas itami itum thek ponlong ji madam Rita Kram sapi palang li tami aprang ke PHLC na sing tang pikhangyang lo kachapang tang onai bang lo tami non abang ke pu BJP na se chapa okdon rong lo apen ke kopia poloma plotang te hadak pulo je leadership halang tum medet posi alang tum men pulo kopi posi medet lo plotang te alang li tum phan lang pon pedet posi alang tum ko ane ningkan kep ma ajak ding klui pen alang li tum cherap dun lo setame pinyar ni same alang tum han president arpu mate arpu githe same pek pon pedet posi alang li tum pen bangke paklang pon lo lapen ke alang li tum phan ke penan tumar bok lo je alang li tum bangke tangka joine si kidun lo mala son thopi pine ke putap same do lo same aku isia bang same klang thup lilo ilitum news lang lo blodang te theglong ji hada ake hai kongrong pi alang li pen sitame penang an pupon penang an ar bok pon je APHLC atum ke penang an atum ke mafia side puse alang li pen pupon lo ase alang li tum mangbong pen sitame DOC ke BJP hansinang koi pon lo la pen ke Guwahati long complain sitame pidam lo la pen ha phi ka chene ba por bang ke alang li tumang bong se chene tan bose alang li pen paklang pon lo la pen ke alang li pen ki pu pon lo je APHLC tum ke ahoka ka chesong khali la tum ke business shot pose pu la te bi par shot apose ni ke khai sentiment apose bi par along ke ne li che pauk don de bi par business ke claim ia long ke pose alang li pen pulo khai sentiment pen business claim nang ni pose pulo la se alang li tum business pa proof ke la hen lo je alang li tum pinyar ni an sitame registration abang kuri don dedet posi alang lipen alam koi pipon lapen labang sukuri pon pedet sitami ko piloma plodang te ake hai sarjai ka thar bang ke hukum pilo posipu registration kuri damon pu amase bang pliatum si haladak chobaidet posipulo bang pliatum si alang litum si kuri dam lo dampo claim lo ne claim lo ne posipu alang li phan ake hai kongrong pi phan sitami ke toy dun dolo posipu sami alang li phan ke pon pedet pus alang li pen pu pon lo alang li pen media thing lo than pachini pon business ke claim la pen election sitami hai hello pus alang li pen ke pu pon
kopi poloma pelodang te abatai tin sa simbol ka chelar pu selang li pen pulo la selang li se tame election ni thodun hos tame la pulo alang li ke tos arjan pu si camping dam bos tame hangsar lang lo la pen than lo pu si pu tame ho bot ke jo opor bang ke si ga chongkhreng nai ba seng pilok pu si pu kopi lo ne la ke ho la pen si kang tip email lo po pak sinang pu ta ho la so po se ra tum ke mang hulap lo pu selang li pen than pa chini la pen alang li mathematics setame asapso ke phaklang bondo athe pipod no hoblo tangte hazala bangso alang tum registration of fan setame tangka chirung setame do posepu se inu dalong pharo troxy 700 chirung lo bang koira trok atum phan rung lo la pen ke lak thom matang kalong lo posepu bang koira trok mo mela bang ke alang limit calculation ta hailo athe bang koira trok pen pharo troxy ke lake kitiata lele black thom lele 18000 alom se le choji setame hala bangke abisile jerlo la ba miscalculation ta theglo la pen ki sia bangke arju ponthulo je media tumma hin pen tangte la tum kopia posi la puson claim kledet posepu selang li pen hin pakla dun thulo je alang li tum phan ke APSLC tum phan ke hijack that posepu lo nelia video clip setame nang paklang ponji hon nang li tum lang ponchom tha je ka thar phan ni an ka helu dam puing tung te alang li phan hijack that bang thli tum hijack da la phan li da lo 700 rung lo first registration phan registration phan 700 rung lo 700 into 26 pula te ko ala nai tum putha kali kwan bang doji lak thama susai bo tos arjan pe hai nang pu hang non pa ma hang re lo ke yo hote bang ke ni li ke kolom bu hi silong rong lo kolom se hi long rong lo tos arjan ke bang chira pi de le ke di ni li ke kerem par eprat lo nale tum la video same asapso thek ponong lo di setame isia question bang gedak charju punang kokpo kupian se sinon malom lanset ki prung set care set lo je BJP APHLC pen kachekak do nane ka pre ka kimi APHLC long ke join don tang ho la pen ke pu APHLC pen hapu pen BJP anat ke join don tang ho pele tum do pikhangjang la loblo rang te la dake komat ki sike chok chema jalang le tum ka chepa ok pona hutong kalili kalang lang phan leader pek lab lo ma kalili kalang lang bang phu phan ta leader pek pon lab lo ma mate alang le tumang bong ke chari tong ke japon dong ke chok cheloma alang le tum tong ke pangwe krang ke doloma mate alang le tumang bong tong kopine son bak ke do kogloma labang so question mang ke litum arjunang ko po athei kopi porma blodang te piniar ni alang le tum hen pen lam klar misen ke long le lang je social media long pipini voice record tong ho lahai se ekdom kapangjar tap chole same hok pet alang le tum pura ning che theklong la pen thirklong alam lam klar bang ke pipon pelang se tame pu bang ke che thang bom lo je APHLC ke meme non ke meme tanglo mala son tanglo posi nang klang bom si labang so puthak jong selang le tum hin ben thir klong alam long lo pang ten ilis nami paklang ponji la sine point of view bang ke la hen lo je leader pulorang te kaduk ko phan same paching barnang ko ke me ka hin no bang phan same ke lang paching barnang ko ko lang le tum yalang bong yong si kopini alam su dolo pulorang te kopini alam ke klang dolo pang te alang le tumang bong un an ben ka che so ve phan se bo inang je labang so phi se alang le tum media long same dam nang je la pen media thing no alang le tum ning je ponang je la pen ke alang le tum ansi kopi alam the pen se alang le tum la puson ke klang ma la bang lam klar bang ke pi nang je la se no da leader lo blodang te la ke aphu son dak thak de isi aphu son dak thak la se aphulo plodang te army phan ke chilang ledet la puson da chok che army polo posi la phan king tip peta chok lo pu ke kalidet atha army sitam yalang lituma oklong sidolo apose aphulo plodang te army anat ku pipi doma hlas tame ka chilang abang ke kenang sot army anat amek tong do akloma army anat ku pi ingru tong ke chodeloma mane ku piloma hlas sitame ka chilang abang ke kenang sot la se leader plodang te responsibility the pikhangjang tapen la ke the son thot si alang litum akam sitame mane claim ponang po kalip lodang te labang ke mane party kang tang kalilo labang ke aku ka che thakana se dam thurong po asi non se tamil tum thek ponong lo asi neli pudamji po bang ke party je la so party pupelo APHLC pupelo congress pelo BJP CPIML pupelo kaddo ka party long sami leader lo lodang te ne hello pu bang kalide nei la pen kang check kang thi pen kalide nei la salang le tumhan un an men ke ka chapa keng la pen ke ka chalana pon sami kenang sot la pen ke si bang ke la lo je theglo polling le si pen bang ke social media long sami tum men amat post proof redet setame akeme kalip lodang te tum akasik sak setame do lai pen setame lalo asineli ningje damo elo lai theni ka ningje along ke chok che dop long te na tum ni phan dia pon thala ben komen ong pakeng ponon lap an se ningje pon chot pok kardong